السلام علیکم ګرانو هیوادوالو، خدای دې وکړي چې ټول روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. امید لرم چې ژوند به مو هر روان وي. یو نوی درس ته ښه راغلاست. Fêter ses 20 ans. Fêter ses 20 ans. Fêter ses 20 ans. شلمه کلیزه لمانځل. فتی معنا پارټي کول او لمانځل. Fêter son anniversaire de mariage. Fêter son anniversaire de mariage. Fêter son anniversaire de mariage. د خپل واده کلیزه لمانځل. فتی معنا لمانځل، anniversaire کلیزه، mariage واده. Un jour spécial. Un jour spécial. Un jour spécial. یو ځانګړی یا خاص ورځ. Un jour یو ورځ، spécial ځانګړی خاص. Recevoir un bouquet de fleurs. Recevoir un bouquet de fleurs. Recevoir un bouquet de fleurs. د ګلونو ګلدسته ترلاسه کول. Recevoir ترلاسه کول. Un bouquet de fleurs یعنی د ګلونو یو ګلدسته. Se faire offrir quelque chose. Se faire offrir quelque chose. Se faire offrir quelque chose. یو څه اوفر کول یعنی یو څه یو چاته وړاندیز کول. offrir اوفر کول. quelque chose یو څه. Un bon anniversaire. Un bon anniversaire. Un bon anniversaire. د زوکړې ورځ مو مبارک شه. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. د زوکړې ورځ مو مبارک شه یعنی د پیدایښت ورځ مو مبارک شه. Recevoir une invitation. Recevoir une invitation. Recevoir une invitation. دعوتنامه ترلاسه کول. Recevoir ترلاسه کول. Invitation دعوتنامه یا دعوت. Être invité. Être invité. Être invité رابلل شوی یعنی یو څوک دعوت شوی. Faire un gâteau. Faire un gâteau. Faire un gâteau. یو کیک جوړول یا یو کیک پخول. Célébrer une fête d'anniversaire. Célébrer une fête d'anniversaire. Célébrer une fête d'anniversaire. پیدایښت د ورځې پارټي یا محفل لمانځل. Célébrer
لمانځل اون fête یو پارټي d'anniversaire پیدایښت د ورځې anniversaire د پیدایښت ورځ یا د زوکړې ورځ être dessous être dessous être dessous مایوسه کېدل